El siguiente problema dice, Juan observa un avión con un ángulo de elevación de 36 grados. Pedro, que se encuentra a la derecha de Juan y a 196 metros de él, observa el mismo avión con un ángulo de elevación de 65 grados. Encuentra la altura del avión. Vamos a decir, aquí está Juan. Y a la derecha de Juan dice que está Pedro. Entonces dice que hay que encontrar la altura del avión. Inciso A. Si este vuela entre los dos hombres. O sea, si el avión está volando entre ellos dos. Entonces, si el avión está acá, pongámosle A. Ese es el avión. Dice que Juan está observándolo. La distancia entre Juan y Pedro es de 196 metros. Y dice que está volando entre ellos dos. Juan lo ve con un ángulo de 36 grados. Y Pedro lo ve con un ángulo de 65 grados. Entonces hay que encontrar a qué altura está volando el avión. Con el inciso A dice que está volando entre ellos dos. Entonces, uno lo está viendo para allá y el otro lo está viendo para acá. Al igual que el del ancho del río, entonces tenemos que encontrar cualquiera de los dos lados. Encontremos el lado P. El lado que está enfrente de P. Para esto necesito conocer cuánto mide este ángulo. Otra vez utilizamos la ley de la suma, donde sabemos que J más A más P son 180. Entonces, A va a ser igual a 180 menos 36 menos 65. En donde encontramos que A es igual a 180 menos 6 y 5, 11. 3 y 6, 9, 10, 101. Entonces A mide 79 grados. Ya conocemos entonces que este ángulo mide 79 grados. Ahora ya podemos encontrar el lado P, en donde sabemos que P sobre el seno de su ángulo opuesto, sobre el seno de 65 grados, va a ser igual a 196 sobre el seno de 79 grados. Entonces P va a ser igual a 196 por el seno de 65 grados dividido el seno de 79 grados. Haciendo los cálculos, entonces, vamos a encontrar el valor de P, que es la distancia de aquí para acá. Y encontramos que P es 180.96. Ya conocemos entonces cuánto mide de aquí para acá. Hagamos otro triángulo pequeño aquí, donde sabemos que este es 180.96. Este ángulo es de 36 grados. Y como aquí estoy encontrando la altura, pues entonces ese es un ángulo de 90 grados. Esto es H. Entonces H sobre el seno de su ángulo opuesto de 36 grados va a ser igual a 180.96
sobre el seno de 90 grados, que ya les dije anteriormente, este mide el valor del seno de 90 grados es 1. Entonces nos queda que h va a ser igual a 180.96 por el seno de 36 grados. Entonces, haciendo los cálculos, 180.96 por el seno de 36 grados, encontramos que h mide 106.37 metros. Esa es la altura. Ahora bien, para encontrar la altura a la que vuela el avión en el inciso B, voy a hacerles el siguiente video para poder borrar esto porque ya no cabe para resolver esto.